ani Kalbari ni bagwi iko manwi rok subrwi bai khe jotono hwnkhe gani to Kalbari bungno naikhe hwnkhe ba iko. Hello guys, haino hai jotono kwtal vlog lamsogo. Hinkhe luma barijakni bagwi mokolo yogwi haino mwktwi chorwi tongo, kapjak kahai se tongsugo, mokol dujak wngwi. Hinkhe yango bai hinkhe aluk sui tongo, aluk mosdeng dengna bagwi. Bo bondo khe jani bo tini ano aluk mosdeng dengwi chari tina hinta, ang tini sao. Hinkhe iko nai nai je bo bwswk kwsrang. Ani ro hai bo ano mamwi rok songwi. Tini mosdeng mar khe deng do. Kaham khe? Khat tang do. Hinkhe iko bo hwnkhe kasing mosola rwui oro o tengo. Thoka hwnkhe nwng tamo nai sari. Oi, kodo khaisa ma sa kodo. Hinkhe guys, nai nai gina mui bahai wngkha. Iko mui kutugui tongkha. Som rwjak ageno hwnkhe tei kisa pore kasing mosola rwsinai. Tam phatinane. Mushroom. Oh. Mushroom. Mushroom sana mung jagwi. Mushroom ni mung mang khui tongsi. Mushroom slaha. Mushroom. Tabuk hwnkhe iko nai nai rwna kho mui songmani bahai wngkha terep terep hai se ma kolo kakna kirima bagwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe obo ang tisa kaham khe kolwi bwtwi rok chalai nainai thothok kothok ye kono nukho na aswk mane kaham khe muya ko hai phano kaising mosola mane ri ri sinai ko ri rikha tabuk hwnkhe ri paikha. Naidi guys, hwnkhe ang omono tabuk kholobwi riri sinai. Hwnkhe finally ko mui munkha, naidi kisa phano a kepek liya. Tangwi hinkhe ang aswk kaham khe koliya bwla kakna kiriwi haini bagwi aluk rwui riri kha. Mosdeng dengna bagwi yango hwnkhe tamjani bo aswk sukha saisi maliya. Khe lumjak hwnkhe bai ko bai phaiwi. Bose mamwi songwi ma tongsu, bwswk khe khairokmani swngjak. Chwng bo bai sara solai tola comments khe sadi. Bono prank khlainani. Ang nai edo phuru nono nwng tabta sadi tep sakhe nwng hai pai do. Bono oro hai call khlainani hai. Kumuino prank khainani kumuino tei waisa bai khar thango hwnwi bono tiki jemon khe pura sikiriwi. Mari khlainani. Ai, nai simi tong. Khorang sakyang thang kusukma bagwi. Siko nai nai mosdeng. O tamo hor bo kom khayo. Sia hai borok bo. Ya bai bwtwi ransa ta. Kom khayo tei kom khai bai di. Ang mosdeng bangmani. Tamo? Thokne no. Thoklagana. Thetono kono. Te, ngade. Ngade. Maru suka mukha. Sini there there engke kolom twi. Na nang na ble ko. Thimo kata. Mo sote ise kom nang mani ba. Ko. Yok ni mar khe. Yok ya. Samung tongha. Ang yok ti ko kapal apa na nang na ble. Ang khuk ti hai tong ko. Oh. Sete gri khe. Ode sadi, tu sadi. Bantu gri masa rong guys. Ang kha nukjak liya tak. Bo yokjak na bwla ta bo no sakha bo mai kwrwi kusu kwrwi om thakra sana mungja ti mase hai khe bo. Hinkhe guys, tabuk chwng mai chalai tonglaikha, yang baina ran jol jogo bono mai chaphuru video tisao hinwi tam rwngwi tong video ta tisadi hinwi hino mai chaphuru ta ang mai chaya phuru koi kunu hinkhe hwnkhe ang tisajak ta ang bono khogwi ang video tisai tongo tabuk bo haram de khwra ano phunugwi tongo ang photo bo simi bono chalak sao. Bo ta ano buno rok nai hindu. Video tisao hinwi mai siya hinwi chol jago bano. Lomrok tang khai tongo nai jaji. Batam rasa king tang tang khai nai kya. Phun ma thung ri tei bai khai mai ta kapi ri na. Amna bari klai kya. Phun ma thung liya, bo WhatsApp ma thung liya. Guys, chwng tak se mela thang tong laio, iko driver. Yang hwnkhe sister, nahari heng sini poja poja rok twi laijak. Hwnkhe tabuk hwnkhe horni 12ta tangwi tongo, chwng tabuk se mela o beraina hinwi nongkholai thangwi tong laio. Hwnkhe omo khe iko Dukmali hati. Hwnkhe chwng tabuk hwnkhe yang digi thalai sinai. Kya phano kwrwi kya, akon hor hwnkhe ba sab tongna sa, amse horni 12ta 1ta rogo hai rwba guys. Finally ta khai kumui soro phai sokphaikha, iko nai nai. Kumui ya ani baby se bo, hwnkhe iko bini dress kwtal no ang tabuk dressing khai sumui nai gina ko mano mwsang mwsang ya. Tolo comments khai sadi guys. Ang kamchwlwi sumjak. Hingke finally guys, iko nai nai di, ang bini dress sumui nai kha, omo se bini ri singke ba kotor tong sinai te hai rebo guys. Ori markhan chum thogo, Suti ni ri bwla hwnkhe haini bagwi pura thanda wngwi aram nango. Hwnkhe nwng su chumthokjak sagadi tei kisa ringlai ri malik ba. Sagadi. Belai khe chumthok. Nwng no naithokjak bo, naithokjak ri phudo hwnkhe bo hwnkhe ori no simi khe chumui maya tolao suit ma kano. Tang hwnkhe bothok kolok maya tei ba hai bai ang khe bara hwnkhe ba ang khe jesa phano kanwi berai tongmano. Guys, kumui tamno jana aswk naithokha saimaliya. O doga wngkha ta hwnai o chabi no rwi naisuka bo kaisa phano khulugwi maya. Bai hwnkhe phone naiwi video rok nai tongo ayang o. Bo hari mankha bo. Bwswk number nai nai di. Ang saimaya. Tamjani rok nai rok nani ri rwbaikha. Chwng tabuk oro nai tonglaio dressing. Tini hwnkhe kalbari ni bagwi iko manwi rok sup rwbaikha jotono, hwnkhe tabuk ang norokno dressing khe phunukgano bai wng norok tola comment khe sadi. Tabuk jotono ang mala rok rok kanwi jotono hwnkhe phunukgano. Jor yak. Ulta khano bari ulta. Kumui tikla tiye jok. Tumi ang omo. Okay guys, norok ano bahai nangjak ano dress bai tolo comment khe sadi. Gan to kalbari bungno nai hingke ba iko an dress ang tini nomo twi hayo. Iko mane khe Dukmali bazar subrumani hingke mane date rok to fix khlaijak no ani, hingke norok bai tei waisa video o salaino ani date koi tarikh o kalbari. Yang naisikla, yang naisikla de. Bani tong tongsa mwsagwi tong ta new dress. Ah, nok rok kotorma wng tongo photolong photolong wngwi. Hey, baswi. Pa, nwng bora swk thanai hino se bwrwi naithok khe naisikla de. Yes. Pa, mar thangsa chosma bai, chosma bai. Bor thanai, lipstick rok phuldi ta. Phulnai he, bor thanai para thanai. Hingkai? Ta hansia. Thalai sini bor ke bihik bwsai. Tata rok rwdi ta. Thanai ba, tata rok rwdi ta, thanai ba. Yang bwsa jora khana hala khibi klang thalaio. Nagare. Oh, yang ku. Nukha, nwng no ma kasinai, nwng no ma chalok sinai baswi. Baswi ke bike chalok tongsa dara daily. Nukha, nono chalok na bangsi bo bo. Naro chalok thalakya.